Semantics tamo hwnkha hwnkhe chwng semantics hinmano. Semantics hwnkhe bo kok mangno tei study khaio, mane meaning no tei na, meaning. Bai tabuk chwng kok thaisa sakha hwnkhe no meaning tongo boni, mane boni kok mang tongo. Tabuk muya phano sakha, muya, a muya tamo hinwi chwng boni meaning swngna thangkha hwnkhe muya wngkha wani bwsa na, wa bwsa achainai, a wa bwsano hwno muya. A muya no torwi ulo wa khao. Abono muya ni meaning. Amo hai every words, every kok thaini no kaisa kaisa meaning tongo. A meaning, amo hai rokno tei study khainai no wngkha semantics. Amo hai. Ani khorang swrai swrai khe khwnai tongna bwle na, Ranjit? Yes, sir, khwnao. Hwnkhe chwng nugwi mano semantics dal tongo, tam tam tongnai synonyms, antonyms, polysemy, homonyms, hypernyms tei hypernyms. Abo rok wngkha semantics ni dal rok do, semantics ni dal. Boni bedek bupra rok ta. Hwnkhe o bedek bupra rok bahai khe samung ta. O bedek bupra rok chini bo jaga samungo chugui abono chwng nailaiya tabuk. Boni definition buji khna le? Ranjit? Sir, taisa sakha di, sir. Semantics ni, semantics hwnkhe kok mangno tei study khai mano porio ta kok mang. Kok mang means buji na le meaning. Yes, sir. Kok mang means meaning ta. Kokborok bai khe bono kok mang hwno. Ta kok thaisa phano saya diba? Omtwi tamo? Omtwi wngkha anroso na? Anroso no hwno omtwi. Yama hai. Boni meaning no bo tamo samungo chuk bo bono chajaknai manwi na. Yama hai khe kaisa kaisa no bujogwi swbai sukrui meaning bujogwi rwnai bono hwno semantics. Amo hai. Semantics ni definition. Buji khna bwle? Okay, chwng tabuk semantics ni dal kaisa nailnai. Semantics ni dal chwng puila mano antonyms na. Antonyms tamo? Khe kokthai boni, kokthai ni kokmang solaya. Kokthai ni kokmang solaya do. Kokmang tamo buji khna bwle, Ranjit? Yes, sir. Kokmang. Kokmang tamno hwn khe buji kha? Yes, sir. Kokmang khe meaning ta na. Chwng tabuk kok se bwsaka. Twima naiti rikna suti omni meaning tamo rok ni singlai da chwng. Meaning means boni kokmang. Kokborok bai khe bono kokmang hwno, English bai khe meaning hwno ta. Jekuno kaisa ni kokmang tongna meaning. A meaning no chwng buchina thangkha khe chwng tamo a kokthai ni kokmang no swrai swrai khe chwng swbai sukrubui nainai no. Khe antonyms bo tamo kokmang solaya no hwno, mane boni kokmang solaya. Boni meaning different, but tamo hin sabo boni meaning different tamo sanai nidi. Kokthai kokmang solaya hwno antonyms. Kokborogo antonyms ni bedek dalnwi tongo, tongma nukjago. Aborok wngkha binary opposite, gradable opposite, converse stem and tei multiple incomplete akorok do. Aborok tongo. Tei chwng oro nukjago na, kainwi dal tongo antonyms. Phiya antonyms bo kokmang solaya sao. Nai nidi, oro phunukmari o kwthang khe tamo kwthwi. Antonyms khe boni kokmang solaya. Ta phano boni opposite meaning tongnai do. Boni opposite meaning tongnai. Antonyms hwnkhe tamo boni opposite meaning. Bo khaksa, mane naithok tongkhe, a naithokni ulta ma tongnai. Abono hwno opposite meaning. Naithokni ulta tamo wngnai sitra na? Sitrani ulta naithok. Kwchwngni opposite tamo wngnai? Kwchwngni rumu wngnai na? Kwchwng hwnkhe rumu. Naithok hwnkhe sitra. Kuphur hwnkhe kosom kormo, omo khe. Yabono hwno opposite meaning. Antonyms tamo hwnkhe antonyms kha opposite meaning. Buji kha da? Nai nai da oro kwchang khe kutung nai, o yango kai khe kutung. Alive na? Kwthang, alive, dead, cold, hot na? Yabo wngkha boni meaning. Opposite meaning, antonyms. Khe antonyms ni chwng tamo chwng kaibrwi, kaibrwi eko mano do. Dal brwi boni type tamo tamo. Binary and opposite ni mano chwng oro. Hello, sir. Binary opposite. Sir, hingke phunukmari yo je Kokborok bai si paikhe hingke English bai phunukmari rini nangno. English bai rwmani karon khe jate jotono buji thwng na. Tabuk romdi nwng ang to Kokborok sanai buji mano. Hingke tabuk kubun borok Bangla kok sanai phano wngkha, jara Kokborok bujiya rok phano wngkha, borok o kwchak, kwthang, kwthwi abo tamo bujiya wngwi tongkha, hwnkhe abono swbai sukrub rwna bagwi o English bai rwkha hwnkhe teibo naithok kugo ta, bujikha da? Okay, chwng next thanglaisinai antonyms ni type dalbwrwi tongo. Puila chwng mankha binary opposite. Kainwi kokthaini kokmang solaiya tei phelaimung tongo. Solaimung kwrwino hwno binary antonym. Binary antonym bo jo kainwi kokthaini kokmang solaiya. Phiyaba a kokthai boni kisa opposite system hai. A kokthai sajak khe tamo, a kokthai bojro kokthai wngwi thango amo hai. Abono hwno binary. Binary means kisa borok samlalai kokthai. O kaisa saka a kaisano ma manjak. Amo hai kokthai no hwno binary antonym. Phiyaba binary antonym a kainwi kokthaino kokmang solaiya sok. Nai naidi phunukmari o. Bwrwi na chwla bwrwi opposite wngwi thango. Songdari, songdari hwnkhe tamo kaijak na, kwthang khe kwthwi. Oro English bai rwna khe rwi mano, English bai rwya khe Kokborok bai simi rwi mano ta do, nokni ichha. English bai norok jodi no time short wngwi tongo, ei English swi maliya, khe English rwya pha kusung ya do, a phunukmari phunukmari se. English rwya pha, English bai rwya pha kusung ya ta do, Kokborok bai rwkhe wngwi thango. Yaba time tongkho, kaham kheno naithok khe swina khe English bai swi rwma ta. Chwla bwrwi na, omo o chwla ni opposite bwrwi. Songdari, songdari means ekdom kaijak ya kho na, songdari duita similar tongo do, synonyms. Songdari hinkhe ekdom bwsa songdari no bo hwno kaisa, tei kaisa tamo kaijak ya, borjak ya, single bono bo hwno songdari. Oro khe kaijak ya, borjak ya, songdari no sajago ta. Songdari means kaijak na, kwthang means kwthwi, mwnam ni opposite motom wngnai ta do. Omo wngkha binary opposite ni phunukmari. Binary opposite wngkha kainwi kokthaini kokmang solaiya, phiya pherlaimung tongo. Bongni kwnwi no solai kisa kisa kokthai kaisa sajakma jaga tei kisa sajak phano bongni kokthaini kokmang difference wngwi tongo, a kokno sana nai. Khe chwng dui number mano, dui number mano tamo gradable opposite ni. Gradable tamo? Kaisa kokthai bai tei kaisa kokthaini kokmang kaham hamya tolaimung na, tolaimung means surchalaimung ta, eba surchamung, abono gradable opposite hwno na. Tabuk surchamung, surchamung buchinale kaisa bono kosom khe, tamo hwnai sak kosom khe sak kuphur hwnma hai na, aboni opposite. Tabuk romdi, naithok, sitra, kutung, kwchang, kolok, bara, amo hai naithok sitra goronno khurchai sajakmani abono hwno gradable antonyms, opposite. Mane tamo? Khosor mane? Khosor means chikonwi thangmani. Bujikha da? Sir. Naithok ni opposite tamo wngnai? Sitra. Sitra na? Ye abono gradable opposite kha abono. Gradable opposite tamo kha, gradable opposite kha kaisa kokthaini kokmang boni kokmang philjak thanai ta na. Kutung khe kwchang, kaham hamya, kuar khochor, naithok sitra, kolok bara, kiting kepher, amo hai wngnai. Hwnkhe omo wngkha gradable ni opposite ni boni phunukmari. Oro kunu swngjaknai da tong? Sir, kwrwi, je o demo nai pori khe saimano sir. Tabuk chwng converse term na, converse term. Converse term ko bo tin number sokphaikha. Converse term tamo hwnkhe kaisa kokthai bai tei kaisa kokthaini halok kwrwnglaijak phiya. Nai nai dok, kaisa kokthai bai kaisa kokthai halok kwrwnglaijak phiya kokmang khe pherlaijak, abono hwno converse term na. Converse term kokthai halok kwrwnglaijak but boni kokmang khe pherlaijak hinwi sao na, meaning khe different. Buma bwsa, tabuk ang buma bwsa wngkha ta na. Bumani kokmang juda, bwsani kokmang juda ya da, Ranjit? Sir. Buma hwnkhe tamo mother na, bwsa hwnkhe tamo son, phano wngkha ta na, omo hai. Pal, pai phal na, pai ni opposite tamo wngnai, paimani ta, phal. Khai hinkhe boni opposite hik na, hik sai rok hinya diba, sai hik. Khan hinkhe tamo wngnai? Khai. phai na. Thang phai khlaio hwnwi saya diba? Ei, nwng aro tamo thang phai khlai tongkha? Chwng omo hai jora jora sajak na. Aguli bai tamne Monu thang phai bwswk gari bara rok hwn singya diba? Thang waisa, phai waisa. Yamno thang phai. Thang ni meaning juda, phai ni meaning juda. Na, thang means go, phai means come na. Kwthang, kwthwi, aro bo, amo no amo opposite meaning. O converse term, aro bo aswk kutuk kwrwi, aro bo datin bujiyo na. Bisi phelai. Buji mano bla? Sa kok no philjaknai ta. Omo khe kok philjaknai. Mane tamo khe borok bojora kok thai do. Bongno swkagwi maya nai nini. Ei, hik sairok, nor biyang thanglai. Abo hairok sajaya diba na? Sir. Bazaro tamo khlaijak khe bazaro tamo paijago phaljago na? Hati tamni bagwi songjajak khe painani tei phalnani bagwi hati songjajago, he diba? Ei, nwng boro thang phai. Hairok sajaya diba? Ei, nwng boro thang phai. A thang phairok borok kokthai thansa khe sajago. Bongno swkagwi maya. Haphino tamo borok ni kok mang khe different. Hwnkhe tabuk chibuk phano phungsa buinai rokoi kwlai tongkha. Ei, kwthwi da kwthang hwnwi nai eri nai diba? Kwthwi kwthang na? Yabo mane kwthwi ni meaning no juda, kwthang meaning juda. Yamo hai opposite meaning, abo hai tongmani abono hwno converse term na. Borokno khagwi maya ta. Mane khagwi mano, but borok a bojora kokthai khe besirbak sajak kok na di. Ta nwng phano kaijak khana, ei hik sairok biyang thanglai nong nang kata nini dadu kwlainai rok. Kwtar mane norok hik sai kokthai ek word khe sajak na, hik sai. Hik sai. Word kaisa khe sajak hik sai. Phiya bai hik ni meaning juda, sai ni meaning juda na, amo hai. Motamuti buji khna bwla na? Sir. Tabuk chwng thanglainai multiple incompatible na? Multiple means buji na bwle na? Multi-talented means bo kaisa ya, boni rwngmung simung kaisa ya. Bo bebakno twini rwngo na? Kwbang. Khe oro tam sanai di, kaisa kokthaini kwbangma kokma wngwi mano na? Multi incompatible khe kaisa kokthaini no boni kwbangma kokma wngwi mano. Abo chwng bo jaga man khe chwng o jaga na. Tabuk romdi kosom, kosomni kwchak phano wng mano, kormo phano wng mano na, kuphur phano wng mano, kwkhwrang phano wng mano, mereng phano wng mano, kwchwng phano wng mano do. Obo wngkha multiple incompatible ni phunukmari. Boni hwnkhe kaisa kaisa kokmangno boni philjaknai khe kwbangma wngwi mano. Omo haino hwno multiple incompatible. Bo bujikha? Sir. Omo khe multiple incompatible khe kosom phano wng mano, kosomni jaga kuphur phano wng mano. Kuphurni kokmang tamo wngnai kosom, kwchak, kormo, bulu, kwkhwrang, khwrang jiji, any kwbangma phai mano aro. Abo hai rokno hwno multiple incompatible semantics. Ta do?